Ndizi TV, ubwansu bw'Gusii. Emagaro bengia mwanchu murigereria ando siasogendete gotubwate kurwa kene kigetaseni kia Ndizi TV obwansu ubumugusii ngokwarigani bene asemesa ya mangana maya elinde ngomanyi nare yabasaki baitu babere bako yasangereria kurwa chingongo chonsi inye chense nabo igoko ene kibna bere kagotikira asigetaseni nambe mo getaseni kia Ndizi TV nabo kwenda gotubwatia chinse mo chichi mitandao asensemo ya Facebook gwetera Ndizi TV News Digital na bega sensemeria YouTube gwetera Ndizi TV News asensemo ya website na bagotonya gwetera www.ndizitv.net na Fridah Kerubo no toko bwatanere sengencho ko eneke na chibicha na boyga malioga goikira senchira ya bene na repetonira mukira toska tonyegera ngwira nanda sege keke kerbosio elinde ngomanye amange asenchira iyo boikirano Toko ya chaka bene Amayia yebirebiga umwanchi umurigereria kubwatikana no gonchereria kweligori rwa maguta ase kiombe gia epra kyabage kubwatuka bene ligori elio nigo abakenya bagendete kurwa ebirengereri byabo igoro yenganeyo kurwa sorgongo rwa Gusii niga bamenyi be county ya Kisii babere bakomochia omurai wense Dr. William Ruto asogotekerania chira cyaye chinga kyabakenya bagendete chandika na boigase baganiria abega kurigereria ligori ria maguta elia betereri gonchereria na boigo kweneke buna amagori ebinto ngo kinare murikito Meled Momanyi na baga gotwariganiria roboti oro asinchira iyo bwagare nase entunde ntangane kegima kurwa Kenya konyora obosibule ligori ria maguta ria nyarire gukina goika ekerengo gechime ibere na gwetania kolengana ne kiombe getinete amagori ya maguta nestima gose epra nase bono abananchi bagendaze kwimurunganiria oburai bwae omurai wense Dr. William Ruto abamenyi bomochi obusongo nigo bono barure ebirengereri byabo igoro yo komento kwa maguta nasekeria bagendrete komocha omurai wense Dr. William Ruto ase ogotanyora abananchi bakonyora wense buna balierete eira enga kyarenge kurigia chikura very unfortunate kila tokobo kama betonya orenga amafuta diesel tore kunywera 180 achire 202 that is 27 which is very wrong. Hapa Kenya ibata ite services chiribata tunga mama mboga ngo konyware mwana boda boda ngo konyware ochapaka moto bwe Kenya sibaga bangna be saruni lakini bone binte ibi asire ekerenga no monto ya mo kwamwa omen etobwate president yekobekirwa mafuta tukabwate CS yekobekirwa mafuta tukatware PS yekobekirwa mafuta bakomo chumbe bantambanya ko ikupain yo mwana inchi orense kubika maana ngama kutatire to ganto kwani naga kusana ngana nyora magutare 200 turu ave kama wataisa ni tiri tena ngaba bado pesa ni tiri ese ikeiro kurigererio koranga serikali ya Kenya kwanza bamuire gotokora mafuta yake roba swete kuna swete mugambie ba request ya kaenda punga gatebanga bamente 12 shillings chibata geteri ya mente mafuta yaka mento shilingi 12 na ande ngai baru setinandere robo gukirero gutuko kurwani 96 to kunywera mafuta na ande tumaya kunywera mafuta ibono to kunywera 2 of 30 cents ana yarra kanina aba bari gorna ubakoragera ningo to baragera kurunsaira batu akakorwasa mafuta bachi kwenye koligoro na to mumi donsai ekinto gwanja chika kile chinga chitigarete oyo bone gen tutadebe tuaumire komia to miakeje lakini baada tikatole mera miakeje mune kwa raiga na ande in fact kuchibosia to intoranga kito wakachikuleje nigo abamenyi bamuganetie umurai wense gotegera ibirengereri byabonchoreria atarakini aligoriria maguta na sebatebire okonyora kwa bange nigo kole asepara nyuma kende yonse getara koru consultant inchiro abantu chi business abantu be biasara mbaro so ntotage tikomenyenze ritomenete no bwoba ya transport bono yasinyire
ase chingaki echo nigo abana boda boda baganirie omorai bwense kikogera abange gwesonania ase oboibi nari ngusaba serikali iyo tuchari twa abantu baise tunyari gukina ase kirere ndonge nyarwo twara uchunyere abamura babita abandi banyari ko ndabakupara bachake ko nikisi oboibi ga limashinda egera kushobora toba kumubona nase te basa kogenda igamono kwera turangeria maandamano tuteni transport yokoruke nyingi bono nigo abananchi anene mono kurwa county ya Kisii bagendete kumurira omorai bwense elinderia nyarko bagaokeania amabuta ekiagera amabuta narokerege ntogo cia ase abananchi kuripotaria egetaseni kya Ndizi TV kurugaiga obogatagativwe mucho bosongo eletariane Mildred Momanyi. Mbiamono sana umuriketo Mildred Momanyi asoroboti oroikirano kwende chinga kiechiboigo nigo abarai babere bagwesoke bene naboigo kogikeria engana yo komenta kwerigori lya maguta okwana omo women rep we county ya Kisii Doris Saburi nigo aganirie serikali kuria chinjira chyo kogorora uchumi naboigo kweneke buna abakenya kwegenderera bale amafuta narokeregento bantu baitu timanyenti ngo advice ya serikali nchenyorete liro morai bwense arenge gwonchokana na igarenge goteba serikali iri yarweto yar comment bango ya mente bango tindaro leto bauti ya serikali eneri yete tabante bachandegete bonorora mafuta chibesa ikire indoche bona mafuta garigerere timi 5 ebinto bya sarekire na buna mafuta gendere to commenta inyora nonye nimbari bakondanya gitari nkoli na bari gari egari na mafuta gotumeka bono keregento gogesaregete muntu tari konyara besa chanya gitari chi school fees echo chibesa chiendagere echo bono mwamenya gotabanga orera abante bakwengenta mone bakwengenta mono emechando buneyega serikali se gokonya abantu baya nabokonyora at least abantu mbale productive abantu mbabate energy yo gwekorere gasi nari baranyare koba self reliable batiga gotware gente kutokoroka dependency syndrome. Amate yomugaka nyagosira Evans Oroni nigo erena mayanda manene maiga yogosiria omwanobo bwekerasi ya Kenda Vincent Nyamwange amaiga yokumirana no mubasukano bwepara sabete kagosiria obugima bwaye chingaki alenge gokora enkonda ase abete kagoseri gokurwa eskuru gochikoya erimpepa kolengana na biroli nigo ba negative na nige gali abetege kogwa na boigo goita omwana yo ase omubiro nyagosira obere kogo ikigwa ase nkendu ya ichuni mulikito Daipona Sanya na Mange nigo ebirero bigenderete ase enka yomugaka nyagosira Evans Oron maiga yogosira ku mwanobo Vincent Nyamwenge oywe omeranete na makweli aye litukolia igoro abaye litukolia igoro mwana wa Vincent Nyamwenge kamatairi sinale gokoregas twende tato ngumukelia ngombe ndagira mwana uya kalete ndagira kimali yakabere dia gatatu tacheti koirana asili tikulia igoro na botwanya toka konene aso umwana uri school form 1 Nyamagesa achita sogete igane akeiga kuruka iga kera asoke arigirie ndagira chiombe kera arigirie chiombe ndagira kaira naiga akanyora sama tabori getari kubangu nyagosira Vincent nigaro mwana gatano narimo ase nka yabana Kianda nigagosoma ase school ya secondary ya Nyamagesa nigo anyara goselwa elimpepa eikiaeta korende kubwatakana no botakabura senkeywe nigo yamwirire kogenda gokora chikonda elianyore chibesa chugo chigwakana ase skuru asaumiranete na makweli tabaga kinya sana gotakobone gentekebe onyo mwana onere nabwate chibesa elimwe tumetukangana mwaka nerete kamanya gutabanya sana nkonye mwaka nere wana ginkire take igo kaligire ngombera na macha kire take igo ngaigwa abantu bagukwana ng'abana mbalenge para noyo barangeligwa n'abagisangyo nje togenda ase gari ye kogenda bakagenda ne gari ye kabaturunganya kire abaturunganya ende nabo tukanyora na bemugwerete twanyorete gari na begwete
tukanyona beirita amaguru iguru amatobori ari naba egaririe umaime eirita amaguru iguru mwana uri asogetie amaguru isukura kiri mutu arantonyoroji no kwabakokoma chinga kiecho nigia mate yanyara koerera ekerenge kigikagire koreta umubasukano yue asali egendo yagerete kagwa amoga naro ali agukina matamba kwa para utwali gesiche kero batenga amo arete tegesunde alafu next yo gusuka mate ngano ayo tacha kanyata chira Isato tasali akaendo kekagwa enkeyo yabana kianda nigo tatu mwabasirete omwaka w'ekiri 2021 asebono omongna Grace atigarete bieka asagenderete koyaetera asogosomia abana baiga nanda mwibori wa mchusi asira abotore no gukumi ono okongutu atakaga aki sabantu wa minto aso bakongumbora tonya orogo konya gaki asandia chengo saba serikali etobwate cia soime chuye gali elibuna yako takisendi omwana ni bwe skuru oikire gusira serikali asoime tokonya tiga serikali atokonye kiaro mongino yone umuroyo minto munasirete nabo mongino yana bwata abana banga bwate mbara eskuru bare nabwata obokon enkonye ndo muboraka tato mwabanjusi akunande nchendu halete tabana kiando no yosita enka yo mugakanya gusira Evan Soroni amono mongino ye Grace Nyamoita nigo batigarite koba no moichano ase amate yabo yaganirio bokonyi maega yo gusirerigwa no mwana obo Vincent oyu ori kerasi gia kianda oyu nyarutokanya mu basokano igoro bwe bara na gusiria obogima bwae kuripoteria egetaseni kia Ndizi TV kurwase kenyoro kio mokonge kegotoke bunge ya Nyaribari Masaba egotoke meye county ya Kisii elietaria nendipon asanya tokorwa engora yeto ya bene guchia asenkeyo tiganya saya bega kobali berera chinga kiechiga chiobokendo konde gotikana nayo nagosuka mutu asoro boteronde nigongo kumanya buna omo women rep be county ya Kisii Dorisabuli nigagendete gukora etaro ya soro gongorwa Gusii asomorobili obugosira abantu alitkolia rero nigo abakagwikirana imeye wodi yabo maliba aimeye bunge ya Bonchari bakagukwana nabamenyi bensemeyo igoro yo gotanga kisegi chegenga muri kito Ndemo Steven Namange magega yogo ikigwase chibunge chinda sentunde ntangani omoroberio donya charity mission nigo ike bunge ya Bonchari ensemo ya igonga oyo no moroberia asa abantu bukogania okuya bakorwa ebintu buna chianga chindagira enibo wetero gosangere gukora una visio mo women rep ase ebintu ebyo bikora no gochia ase bwato kogania okonene imechi bunge litkolia rero twachichaga igase ewodi ya Bomalibere Kisii county no toregega no mo MCA benseme yeto mweshimi wa Teresa ekaro togochega buna leaders omweshimi wa understand tibia ekiagara nera abantu bakoboka liria koboka mambio banyora bamotebe mechando yeto kobo into tokarega ali Nairobi gwakira mama county mbia mono asogoche se ward ye kiagara no enkuru maega abaka beiro ntwaroche itukono neri mubagocha gututarira igo litana ningoire na basi gwa kambia mono aba baikirana nigo bagikeribe kunkeri batebire no komentekana gwe chisegi chiegenka mono imechi nyuomo imeorogongo rwa Gusii nabangina baito rero ebagoitu mono ebisange bibyabeire atana tebeti abantu ogokora guchio omonto korwana esegi ake clip ngoega asinchake gogwaka na mapema na rito kobeke genteke yako ba viral abagake bagotiga goita abangina nabangine bagotiga goita abagaka amangana ndagojangia gender violence nisisa babuyo konga kuko kiba abangina kwaito kinyomba karo bugino bwa kongira mugaka ko endo utara eroja kutaka ko endagira ikobora banza nisiki okoboria bono na sense mechi bunge kobeka machiko yo gotanga chisegi echo nenseme bigambiro kwene kiabuna aba mochi banyoriro bolito bwegetambo kiro kieri chiko. We need to address that matter or matters gender-based violence, particularly the violence that is targeting genital organs for the male at the National Assembly. We have realized that sodomy is on the increase, and we have also realized that our male counterparts are actually victimized, around the 1%, the genitals, particularly when they are arrested, when anything is happening
to the male child. Mambo ya GBV iko juu, hii awareness tunafanya ni kukataa. Ya pili pia defilement, watoto wetu wananajisiwa sana na wakienda kuripoti wanaambiwa hapana. Hii mambo ya kunajisiwa iwezi fanyika kwa police station kwa sababu ile law ilipita ya gender based violence ile ya Njoki Ndung'u 206. Mtu anaweza fungwa miaka 5 hadi 20. Sasa watu wanaogopa kwenda kwa polisi kuripoti. Amang'ana yonsi ngo umugavana witũ ngo empower na abegete budget yae goketa for vijana mang'ana emichezo juice ntotwara mang'ana talanta hela na ende ono igakorangithia apona vijana bonsi bajitokeze baorokiti talent chabo egere banyare ko bako identified tunyare koro to usentonyare gupunguza mang'ana ayo gotakabo kunyagokwano magega yokoera gwentu ndio morobiri oyo ime abonchari ikikira bwati no morobiri oyo goikase chibunge chinde asama tukale bosio Koripoteria Ndizi TV korwa nsemo ya Igonga ebunge ya Bonchari ya county ya Kisii elietaliane Ndemo Steven. Mbia mwana sana umulikeito Ndemo Steven asokwira chinga kichao chiabene na baigo gotwariganiria oroboti orobotigana nayo na gusika mutu asa oroboti ronde ni ngokumanyibuna maga yo botutukana ukobo ase abatami na baigo koba ase kigambiro ase gika kimyaka 15 kubwatikana n'ekisegi cyo mwaka bwekiri 2052 na baigo umwaka bwekiri 2053 wana nigo abatami gwetania chimisato korase county ya Kisii na boigo Nyamira baba kumira na litko lya lero asensemo ya botoli ime ya Bonchari morobiri yonigo obagokoragwa no mu patron omonene bw'ikyumbikyo Reverend Nemwel Mumanyi asibabeka emirobiri emikirano kwaeneke mnango kibali kwenyurwa asensemo ya serikali na boigo koligereria abatami bekene mbarabi kulende nigo baba bakoeneke buna okuburwa kwemirobiri emikirano na kikweirira bange kwebwa na boiga bange nigo babere bakomenyera emichando asikolende babere bagusiria obugima bwabo gotonyeka gotayo korwa ase serikali Molikito Hamisi Josephat na bagagotwariganiria oroboti ro asenchera yobwikirano wetania emyaka 15 enyareko bagigweta magichisigi watika imiense ya Kenya nabantu abange bagatigwa ne chingoma aao abange bagasiria obogima na boigo enibo nabande boigo bakanyara ko bagoseli kwakorwa chinsemo chiria bamenyete nonye magaye serikali enene kulia chira enga kiyongango chikobakana yarenge ane n'abakimbizi abo chibesa cyabo wikira boniganigo abakimbizi kurwase county ya Kisii na Nyamira bagenda teko bagwetera makongu imena isiko ebigambero elinde banyara ko bakonyora enibeyo ejo nero yirera ane n'abakimbizi abo komerana asensemo ya botoli isi mu patron Reverend Nemwel Mumanyi elinde banyara ko bagosegetana nabo igo osemania chinjira obenta ko bakweyaligania nonye magaye serikali gwanchira nanga mbachiko bakonyora enibo yabo gutanda twari kubekana buya goko igora cha account yagaranto bwate bitugo togo jako yakukibesa togo taba attachment take omutinyo 11 usekoligiro no mutinyo kianda katikati nekibese kioro cheje gwakanwa chi county renga ibere eyere Kisii na Nyamira igorero etwarangana n'iki committee chi ground Kisii county na Nyamira county ebwate chi constituency nye Kisii county ebwate chi constituency kianda na igorero na nanyora gukwanira chi committee chi ground na ndi chi committee chi ground na guchirika abanke abanyara ko bagwikirana asenseme yo nigo batebire obugima bwako ba omukimbizi bwanyare ko bagwetera amakongo nyomba kya sambetwe cyomba kigaitwa nebina abana bagasari gose bamenyete namara bagasira ko bumwe to kurubona muna mangana ibuna beto bumwe abero ko kongu to abere to ko bine bitunu nebitirimbo utatigana nto mbo bale bato cyata singe njo bumwe to wera nete maga bakora buna ntoli bantu
katika bono muna toroche buna mangana ko chikoba buye to konyore bintu bite bona iga ndu kuti tore kuro kwa bantu bo DBA gatwa cyandike tukurwe myaka twa cyumukiranga myaka 15 tokona kubwati buru ebintu tokona kongaimwa abantu inde kubatakana no moyega bwitiko ya rero abange nigo banyara ko bagusasuka asama syabo asebatebire mbale no kusemeria ngamba chikoba bagwakanwa anene chibesa cyabo emyaka yetu abwatirie to atachire chikoti chonsipi cyakene in fact nyasao to korengera pakabona ngo cyonyora tore chibesa amane twatandi pesa emyaka 15 twabere to kubwatia no murayo ito aso maina rero yabere lituko nganyasa akorire kone nantoro tanato diko fau na ite kare singari murato jari ngo toragoke na twabere no mugoko mono no serikali ya Ruto nankobwatiro bo maina sia tunyure ile konyo twatigiru yabantu twalinga sumu kutano rero bonse pia bangina nabagaka nabasaiba lekyaleke basokiri kulwabale no magoko monene mono mo patroni oyobo reverend ne muri mumanyi iganyare ko bagakugikeria oboteneneri obukonyara ko bogwesonania gochia asaba kimbizi abo nagotebangana bagendrete ko bakubarwanirira elinde bachiko bakwenyorere ngeri abo asatebire nigo yabeirire egeka egetambe wetera asebigambero kwene kiabuna abakimbizi abuonga gochiko babale bakonyora chibesa chiabo sikyakyete ababono bakungaina ba county commissioner ngana bwabarai na ubalia bakaneta abantu bataria batami elibu 10 batigara na 40 kurende mbarabiaba abarachikoba bakonyora engeri yabo nemweri mumanyi nigo agotoerera abantu mbaro bagotana marieta abana atumetwe amarieta abana arigetwe mbanya ko participate asamba ngane ko bona ngaye ko rulo bakane to bakane kera marieta batari ko feature ase court progress kuripoti katasini Ndizi TV kuri kaunti ya Kisii Literane Josephat Hamisi Biemano sana umurikito Hamisi Josephat ase orobotioro kubwatkana no kona chakwe kegambero ekenene na bali bali asensemo ya LGBTQ mbale no bosibule bwokweli kya ase kyombe kyabo nigo abarandi na boyiga bishop korase county ya Kisii babere bagwesoke bene na boyigo komochia enganeyo bakoragwa no mo bishop Charles Omali na boyigo Denisosi korwa ase kyombe gya the Joshua Generation International Network nigo baba bakoroberia omuyigo monene litkolia angyo asogokwanera enganeyo naboyigo kuryeria amangana yakoleta ogosira kwekinyencho omurikito Brighton Makoli na mange okunaja gwekigambero hanene igoro yengana yokonyomana musaja sumosaja mukungu asumukungu nigo bono yare delivery litindi asaba basta kurwase county ya Kisii banyarire bakwamereri enganeyo iga nigo tukumiti sana ekere lingana li kongo kegima lyanyata ko baligo etigwa ase kigambero gite kenene gya Kenya nga abantu balia bakorokwa ngano bwo ba abakaya yuturatebe LGBTQ nigo tole enambenene tora ba Kristo nanda bwe tumwanyite Nyasaye tugosaba Nyasaye asomwika monekene kolende amangana narago chiatokea ajia aorokianga ekene obukristo bwitu ikatutende bokongu nande tubutangase toba abantu bekene kolengana barabo nigo balireira bunabono nigo barachigosaba na kwene kibuna gente kentoli go chigo yanchara na ikiagera nke it is not godly nke libo Nyasaye kiara Nyasaye tonge to mukungu no musacha banyomane nanda akabataina abasesenirie mogenda moibore tutageti musahado go changegera tonie amangana yatali yo Nyasaye abo saitani anyako batokonyoro bokonyi yaya Nyasaye itonaro anyako bagotokonya boigo nigo bamuboririe umurai bwenze koliringanelyo na kolikana ase ense ya Kenya nduma etenga omurajito oyogotora namana baraibaturaire na baraiba mwanyite Nyasaye nande anena mono batali gwanche ebintu byo Nyasaye bikya sensi yeito niko naego saba omurajito William Samoei Ruto unate netelitangane kalingane ligalia lesbians lia jite agatena kakana akatabanga gentenge kolkana aso mujito Kenya na inde kuna chikoti chetu cha chiete na chiro chigakora mamincha no gwanje kuru kwa Nyasaye no gosaba kwa nenga
twaya koba umurayi nya koba gagutera bokonke gima into tigatunyara koba togosaba naende togotebia serikali yeito eserikali yeito murayi yeito no mukristale lingane ligano leria etigwa bu Supreme Court anyare koba gakolionchora atebe lingane ligalirane nore nase ebunge yeito likwanerwe elindi linyara koba ligosirigwa kegima abantu muna abumba nyara koba bagwanjeru koreje situation seito ya Kenya gwapiri asiraisi yoito no maete nyasaye aye no mwa wete nyasaye deputy president no wete nyasaye omongi noyo ono mo bishop omongi nabwo mo president yoito no mo sabi morigererie genteke gakina inu moto bwatsimo kane bakurawa na pastor Bishop Mali Onchaga amone Dennis Onsosi nigo bateruna agerire twanyare kolete kiombe Gusii gikurugunga the Joshua Generation International Network tokobeka abantu amase byombe awao twanyara koba tukuvundisa nebintu biratokonye mangana yo bubundi abana baitaba ke bagukina bono tokobabeke mirimo yo bubundi Joshua Generation ejimunye ko moko igwa igo tuachire ekanya ko tokobeka naso bwamo nyako batoko semania tosemia abantu batebinga ebukwego tebango muntu konyomana no mukungu no musacha inga abantu banyako bakumuzika nyasaye bakoro okoro kwayi kuri tukule chuma most wabarekanire mwensi asimurabe mujase mwegase agreja showground ese stadium mwensemo ndotwara mukotano monene ndotwara abantu abanene korujinze jisco koruza Zimbabwe ndotwara founder yetu na chaba naintwa Kisii county ngima tujitobega igatonya ko batoko semania na ndunya ko banga tukumanyanga nginyasaye agandeso ngweto amangana ayu asentune tangani danyarde ka okwaniru ase ebungenene asebo igomra yibwense anyarde ka okana ingana eyo. Mimi ni mtu ambaye ninamcha Mungu. Yale mambo ambayo yamefanyika kule kotini, hata kama tunaheshimu kotini, lakini desturi, mila, Ukristo wetu, Uislamu wetu hauwezi kuturuhusu mke aoe mke mwenzake ama mwanaume aoe mwanaume mwenzake. Na mimi nataka niwaeleze, tunaelewana? Mimi nataka niwaeleze ya kwamba katika taifa letu la Kenya tuko na mila, tuko na desturi, tunaheshimu katiba yetu, tunaheshimu madini zetu zote. Hatuwezi kwenda barabara ati ya wanawake kuoa wanawake wenzao, ati na wanaume kuoa wanaume wenzao. Bono abakenya niko baganyete umurayi bwensemo n'abarayi bande na kibarachi okwanira enganeye ekerekambero kikenene kyanyarige kunacha bona bono abantu abumba bwateri baga lyokorosi ekiombe ekyabo. Guliboterege toseni Kendis TV eriteriane Brighton Makoli. Mbemano sana umulikecho Brighton Makoli ase oroboti orogoska mutu ase oroboti ronde nigo muraibikia magia ODM Raila Odinga aiso kiribene nabaigo komocha eserikali aso gutalinda abakenya chinga kichiga obugima bwendete gokonga libagelio nigo yimukire gitambukiro nabaigo komenta ebango nabaigo amagoli y'ebintu agunchiriria okwana chinga ki atwarege ikarona baliki bamangana ni Raila ainekebuna aso mwaka oyomo asensemo ya Ruto abeire gakoba aso borai nigo serikali yo yabereke gutumeka enibe nyingi asiguikira bono iga babere ba comment gutumeki bwenibo oikachi bilioni 10 inye kolende nigo Odinga ainekebuna nigo Ruto agokora emirimo yaye maminchane chira abete gakulira abakenya. And I'm talking to you as somebody who has been a minister for energy in my other early incarnations. so that is the cause of the mess that we're having. They say that we are going to do a G2G and that they are going to pay in Kenya shillings. Now you ask yourself, what are the Arabs in the Middle East going to do with Kenya shillings? She's falling down. So the time, as we say, the chicken are coming back home to roost here. So that's bad policies implemented by this government has put us where we are here. And it is unfortunate that there's the Kenyans who are innocent Kenyans who are basically now suffering when those who are responsible are globe-trotting.
Waziri Davis Chirichini gabereka gwecoke bene nabo igo kwenekeria abakenya na nigo rigoriria magutari raberi komentekana ase emitinyi ego cha bosio ase nekebana nige serikali etabwatio kubwa konde gwensi asogotanga rigoriria maguta komentekana kurende Chirichi nabo igo mutenenerio munene bw'ikyombe gya Epra Daniel Kipto nigo babere bakwegerera umuroberi bwe serikali ase okoreta mafuta kurwa ase Chinsa Chirichesko ase baba koeneke buna nonyo murubiri yotari gocha nigorigoriria magutari agikogendera komenta. And there's nothing much we can do about. There's been some 3.6 million barrels cut on daily basis, about 4%, 3.6 to 4%. And it's just unfortunate that we don't have our own product as a country. But as we launched the EV guidelines yesterday, we did have a comprehensive presentation which we made to Kenya through the media, and we will attempt to spend some time to bring out some of the clarifications on what's happening. Like, for example, kerosene share between June and today, the price has gone up by over $250 per metric per barrel, from a low of 600 to a high of 900. What we have previously done when we ran the subsidy program is we took this away from the Kenyan and they did not see the increase, and we paid on the back of Treasury balance sheet. We do have the stabilization fund, which raises about 5 shillings and 40 cents for each diesel and PMS, and which only collects about 2.5 billion. The increase this time, on the basis of the flat pricing, the landed international cost prices. Tinga kiechio boigo omubunge Babu Owino nerenigabereka gwecoke bene na boigo kogikiria engana yo komenta kwerigori kwa mabuta asabereka kweneke bunanige serikali bwenete kubeke mero bilimikirano na boigo kurigereria obugima bw'abakenya boigo nigo amuchiri umurai wense Dr. William Ruto asogotekerania chira cyae chingaki obugima bw'abakenya bogendete gokonga. Today I want to talk about the issue of the fuel prices that are constantly increasing in our nation. The day President Ruto put down the Bible, he said that the cost of living will also be down the moment the Bible touches down. To our surprise, when the Bible touched down, the cost of living shot up to unimaginable levels. And I want to say that the cost of fuel, the prices of fuel that shot up is a sign that indeed the president is making right his promise, the promise of taking Kenyans to heaven. Yale mambo matatu, ile ya watu kwenda binguni, indeed is being exercised. And I want to say that increasing the price for fuel literally increases the cost of production. Therefore, the cost of living cannot be lowered if the cost of production goes up. The cost of electricity will automatically go up, taking into consideration that one of the ways of generating electricity is by the use of fuel, save for other means of generation. Mwanchi murigereria gwikira buno tokoya butolera amangana maya eyebirebiga kurinde ntaiteto so asensemo ya kabere ye studio tumirane nere Captain 001 atumanye na yabereka gwateka asensemo ye Chigosoli.
mono mwancho mwene kwende watengera mangana Amayia korwa segeta ni Ndizi TV asemaite mangana manga kwa walengeta mangana ya uchumi akomenta kweli ya amaguta na manarengete bango kulenda sevoniga tiangwere ochia sense mo yechigo so libra butambire trenende mo Steven Captain 001 tocha kama ngana Amayia chigo sori korwa se league ya National Super League awasirit kwa lero ya birili tukolio mweli ya bakose kunyana kwa bakunganya korwa se club ya kama kunyana kwenda se club kende maika ine buna omweli o transfer window ime league ya FKF Premier League amone league ya National Super League ase timu ya Gusii FC ngendete gucengera gatie Kisii ya Nyamira chia abagosori ao gati abo magosori maluda uyonganya korwa se timu ya Mara Sugar na kunyara kwa baka gosoa ase timu ya Gusii FC amuna magosori obare kunyara kuganya korwa se timu ya Gucha Youth FC na gosoa se timu ya Gusii FC gati abagosori banda bange basoira se timu ya Gusii FC batogote biguyigore amonchori ya beira se timu ya Gusii FC no moroke wa monene Kazim Junior. Kwa majina naitwa Kasim Junior, mkufunzi Gusii FC. Pre-season yetu naweza sema imekuwa nzuri sana. Tumejaribu sana kuangalia zile key areas hatukufanya vizuri kwa pre-season last season. So hii pre-season this season imekuwa better in terms of preparation, in terms of test matches and again pia in terms of kusign players. Tumejaribu sana kuexhaust sana zile signings tulikuwa tunataka. So at least 90% of players tulikuwa tunataka tumewapata and plus wale tumekuwa nao kidogo tumebeef up kikosi imekuwa mzuri. Tumepata additions nzuri, experience na pia youth. Naweza anzia kwamba tumepata pia wachezaji kutoka Division 2 regional leagues, wale wachezaji vijana wale wanataka pia kuwakuza na pia wana talent sana. Ukiangalia tuko pale na Obare alitoka Gucha, tuko na Chabicha ametoka MCF, huyu ni striker mzuri sana tulikuwa naye hapa. Tuko na Wanga pia alikuwa APS Bomet. Tuko na Anthony Chingwa, experienced player, defensive midfielder. Unaangalia tumejaribu sana kubalance kikosi in terms of experience na pia youth, kidogo ukiangalia. And pia naweza sema ukiangalia goalkeeping department tumejaribu sana pia kuleta experience na pia youth. Unapata tumeleta Obonyo kipa wa Viga United, tumeleta pia Robert alikuwa Naivas. Hao ni makipa experience sana. Alafu pia tuko na Kevin Youth alikuwa Nyamira pia Super Eagles pale. So tumejaribu sana kuangalia experience na youth in terms of signing zetu, na naweza sema vile nimesema pale mwanzo tumejaribu kuexhaust kake checho maigaye league ya National Super League toro mutimokomo tambe nikubonera nyane ko bagaye koirane rally tukoria ankia sebiti au biranyane ko bigotora chigo sori cha National Super League NSL asegeti gya Cardinal Otunga Musocho ime county ya Kisii nige timu ya Gusii FC korwa sorongo rwa Gusii atware egosori ya yentangani ya league ya National Super League safaranyane ko bakwarigani timu ya Vihiga Bullets timu ya Rengase league ya FKF Premier League sentunda ya eta kajara ko bagekorane kunsase league ya National Super League ritkoriankyo ne yasoro iranyare ko bachinse mo chirichia muso choko chakira Chinsa kianda gatiki timu chionsi bere ase timu ya Gusii FC yasangire birengeri biaye gosibu ya gosori yeyo. Bullets wanakuja na experience fulani kutoka pale KPL. So si mechi naweza sema ni mechi rahisi, ni mechi tactical sana. So sisi pia lazima tujipange vizuri, lazima tu approach hiyo mechi with a lot of tactical awareness ili pia tuzipatikane, kwa kumbuka ni mechi ya kwanza na tuko home. Pia tunataka mashabiki wetu pia wafurahie. So ni mechi ile naweza sema kwamba lazima tukue more disciplined tukiapproach. Samuel Dangoro ku Hillary Jim Diamond team manager ya timu ya Gusii FC. Ono kulingana rende karatua ligeretinga Gusii stadium yesiekire our option botambe ko ba wendo green stadium, lakini ise kuligeretinga mostly karato ko ire game wendo ego disadvantage most of the fans bako ruanga because karoko ligereri sai challenges inchiro cheve second show economically binto biomete tokaranga torete game angega asa mashabiki ara nyare go chatio tererie timu aso obonge garto nyare ko nyora point because season yeye
tutaete ko bwachi game wange chionsi pegara tutire gochi Kenya Premier League no ko basaba mashabiki yonsi pikoru Chinsa mo chionsi chia Gusii rivanche te Gusii FC twaretire umupira nge na nkabono kirituru chwa kerwa wendo na twatebete korwa ari maega mupira ore kadi Lutunga High School Musocho entrance ye kadi siringi ya 50 chioka igwa mashabiki yonsi pi we expect muta out in large numbers mambi motogia wa murawa ito banyare konyora point Isato Mwancho moriere chinga kiechecho maege chikosori chia Safaricom chapadime koba sensemo ya Siaya asensemo ya county ya Kisii asechui kichiaita nego chiragendera sachi county chinde imeoro gongorwa Nyanza avu aserit koria nkyo asegeti ya kiendege nego chikosori chiranyale koba chikoba sensemo ejuase chikosori chirabegati ye chitimu chiaba mura asechi finali chiaba mura amune chi finali chiaba iseke chirarentamo ababui aburanya already bagari ya bene lia ya mase ya muri kwenda chikosori chekerengo keri kia Nyanza region otiemana korambara ibali baraende nsemo ya nationals Nyirabuna sachi finali tuchia nsemo ya Nyamira nsemo ya basuba tuchitimu chiraumirane namunage komoni gas eyuera atimane na Rigo Masterlets asego sori ye chi finali chia baiseke chapadimba asensemo ya Nyamira asensemo ya bamura nigera chikoba ne timu ya Nyaguku FC iranyale koba kegotima namo ne timu ya St Peters Nyaisa konyara konyora ningora bomo buyensemo ya bamura mubuyensemo ya basubati esaba buibere buere enibe nyinge gati abase namba ibirere bwire chiri bwe 30 nyirabuna chigosori chia Safaricom chapadimba na chigosori chikolenta mu abagosori be miaka ya inse ate miaka ya 15 nemo amone 20 abo bagotiemana nebiya gwa kweguri bagari ya bene libya okogosori asekerengo keli keigoro konde chinga kieche chinyirabuna ritkoryankyo ase league ya FKF Premier League nego etimu ya Shabana FC iranyare gutwara egosori ya gatatu ase liga yogeti kia Raila Odinga Homa Bay Stadium gochakira Chinsa kianda ase Shabana iranyale kobagie kwariga ni timu ya Police FC nyarabuna gwikira boniga Police FC ya gosori imenano bibere tiranyara kobagie kubwa kimenano kende gionsi kimenege tangani akaenda makali egia kabere bare kosori amone timu ya Posta Rangers timu ya Police FC agaikoru chigori 3 ase bosa toko yenda se timu ya Shabana FC chigosori ya chintangani bere egosori entangani Shabana ekagosori amone timu ya Muranga Seal ekagwegoria yemo asebosa egosori ya kabere Shabana FC ekanyore point ya yemo magayo kwenda makaliye goria yemo amo ne timu yemekaine buna Atalanta FC wekiraboniga aseliga ya FKF Premier League timu ya Police FC tiranyara kovage kuvunga gusege konyonsia kulienda yonsi wikiraboniga Shabana yanyosirie goria yemo yanyara kovage konyonsi wa chigori vere Police yanyara kovage konyonsi wa chigori 3 iwanto randa ke gosoli nero gati ya Shabana FC na Police FC gosoli tukoriankyo chitimu chivere tutwaro yo konyorobu bwayo butangani ase ligi ya FKF Premier League nyarabuna litukoriankyo amangana yo muroberi bwe chigosoli tutale ko batogocha ya masa ya makuru Chinsa mochia Cardinal Otunga Musocho ase turanyare ko batokobwati ya gosoli gati ya Gusii FC amone timu ya Vihiga Bullets korona kiandake eligi ya National Super League iranyare koba kigocha kagotonyare koba ya masa ya mokro igase Ndizi TV twemanya mange kuru Chinsa mochirichia Cardinal Otunga Musocho na captain 001 ngati abuna mbiamono kondra kubwatia na gusiria taseni kia Ndizi TV na kubwatia mangana rengete chikosoli ino mwako Ndizi TV kwa bana mbe yemo samana rengete chikosoli aiga sorogongo rwa Gusii kurinde Chinsa bune chiga ngonyara kabage nkomwariga ni Fridah Kerubo konyara gochase ene nyomba ye chigosoli
Tele ndo ikase nyumba yechigo sorry na iche. Moinari Sensemeri ya studio A mwana na akoba makongo. Okwanira uchumi, mambo matatu. Kongo bikongo. Turashina n'abantu bakobera Nsemeri n'abakongo bari. Mwago sabantu mambo ni matatu. Timaitinganya Kenya, enda igoro timaitinigorereri. Korende nchino che namagorito akonya komenta. Ebiko enda igoro, je ina igoro ndoche. Ometelie tandiro Kenya yaberige ko ego timete sinoli maite. Chorambu. Ayo chiko sorry na Roma ite. Timanya Kenya ndete keria hiro. Tax what? Taxman stand. Yeah. Taxman stand. Ni maite bango ya veire nkongu ya nyare ukwane rusana. Ode nande bagote abuna. Ensemere ya uchumi ni maite na mangana uchumi oboncho yo maite mono. Ote ba ense nige gosiru gwetere bango ya bamenyi baye. Lakini zakaya mezidi. Zakaya hataki kushuka. Atashuka kweli? Lazima ashuke. Lakini alisema ni bottom up. Kwa hivyo kama ako juu, sisi anaendelea kupigania, kuona pia sisi tumeenda juu. Sina hali bagonya kolete bintu nga tobeke bango to promote health living. Osa abantu babiri bagotumeke ebintu buna beverages ebintu bune binywego ebyo gotindo meterero bune Friday abantu goikabegoke. Bona batanga batete comment ebintu amaguri akine kabisa abantu batiko basinyuko gole ebintu bune anga kiro chengane. Maite emwana yebango abira makongu sana kolende kero kure bango ekonyara kubaga comment. Kwa kubuna ebango ya maguta ya mentiru elinde abantu bagole chigari chiri chiestima. Kwa hiyo ngento gete kia mentiru ebango urati elinde banyare kwa bagokora mangana lerengete ebintu bikore tukoruisiko ndi maitene ngane ntambe twaleta amanyiba uchumi abamanyibe serikali ya Kenya kwanza nsemo ya Azimio bate iboronge ngigendete Kenya kurinde ntoroje kali tuko nebinto komenta asoroche nga ne bottom up elito agete chikora bore awrende mwako mutangani oro wayeli mwanchi muriti manyande kumakoyo mutangani maite obairo mutangani uchese kari account ya Kisii mutangani ase serikali ya Kenya kwanza timanya gwikira bare ogochengera mono uso gwichana mono kwenda tateva osinya saito gotigera timanya lero iga nkyo tubangirite rero mbwata mangana matingo kabisa umete twate studio eliende etubwata abanta batingo na mangana matingo Aito ege tubwata abantu bakuminyoka chimbero ese mechi gosori chimbero na wakachipasi chishuti ebintu bine ebyo akarongori eria ngande monto atumuga yomo abwato mwana oyo mumura mwana yakava akakwebwetera na mangana ndego akabikubyara akairwa Sensemeri echera kerare galia sechera Isaka baga kumulikira liuko matekero liuko likire Nsemeri oikaba nyanyimbo baraligora baraligereria ningi liukeri ligotera baranyanga nikibungwa iruke gosoka kura sechera osoi kwa irwe mapo gote bwitukolete ngota matore igo goikabara aitera okay akamaga isori akabaga kumulikira liuko nga umwana one unabono igosibire na kwabere gukondemera umugondo yera undie tindiko kigusimeka byasi mugako yanje tegosimeke byasi sana mwana olia abanyanyimbo bali bakayigora li ukolire bakara anamangana yense tiga tomoereri akabaga akolisoma kolende mwana olia kerali soma na era akairani akamanteita taetokumya to chandika nayo no kulimo umugondo ekiagera kibese kiri batebete na ibite nonji begete mugondali una balirani abanyanyimbo naende goikomete bali some bakalisoma bakarakai enibeli no ikale mugondo bakaminyoka mugondo bakalima bagakora mbanyolete nibeli bakairana mwana uri naenda kalikeli kakamatebinga tata mugondo kwaganetie so kwaganetie olimo oyu nakulimire kurabunge ugwesome ndemo chisemi ne chingi ya no bechera ime to tiga korengereria chisemi negentekia konde to chokora ndake enseme to abwate ime to mwanchu bali wante wesemi ya banke ni mete biro benyere ko babigosuka konde Fridah ikentonda kubori ngeli meta banke bakore TV abange bakore Sensemeri ya mangana Amayia bali yo bonjoli konde timanyanda ke kiruta lyeso burali kayo montago kuri nayo burali kolende naro chenga umungino minto nabete katu mambo ni matatu ndemo mangana ya abeira matindi sana tima itininki aba sai squeeze mwangire konyoma nasiki kwana ukuririe kamera na eno mosao chinderu kwana aba sai ningi ki abeire nabasubati ba buli mutari konyoma kole nabete gakoteya mangana tata atete nga eido nyome konyomeri osonganye kurumwane mambo ni matatu nyoma nyomeriwa nganya
Wale kote bikorwa sese meria kabiri studio muna ibiro bya nyarira kwa babiko genda sana wale mbya muno kwendera kubwatia Ndizi TV ga no bwansu mo Gusii timanya semeria mitandao na kiwara kwa bagoikera Ndizi TV. Aha, sense meria mitandao sense moya Facebook na bagotonyara gwetera Ndizi TV News Digital na wega sense meria YouTube gwetera Ndizi TV News sense moya website na bagotonya gwetera www.ndizitv.net. Olera kibuna chivi charire kwa chole nchira ya bwikira meka inde buna Petronila Mukeila Petra musubati wechi nguru sana wachite gotenga kiratalia samanga ne chivi chana maliogi. Aha, kebembeli kabisa. Hashtag. Aha, keruguri elia ndemo nga twatebanga none serikali ni kuri miaka ene tubado toreka miaka 30 forever always. Nabantaba kesana kuruboniga miaka 5 ne menta kurubono bado nduru chiko bato ikire miaka 30 uyu ninche na free artimanya ai no ikire miaka 30 osenkale kwa kolete korende mbia muno konyara kova ko kwenderera kuvwatia Ndizi TV timangana nayo mwerio. Aha, nche namwire kunganya tindi konyomeliwo tindi konyoma nche namwire kunganya korwa singa ya mama. Mwanche bolete goikanya ko bagi konyoma kebo ikiranu je astayo kunganya go charonda ngainereri korende mbia muno kwendera kuvwatia Ndizi TV enda kubwatia meroberi ime ya Ndizi TV ritukoli ankyo goikira Chinsa kuruboni ga matenda gende ko bagochira kebo ikiranu enda kubwatia Ndizi TV. Obona bo bwansu bo mu Gusii.